Ah, Moring, ano gawa mo no? Ikaw? Ano no? Nagdidi ka na? Ano no? Asan yung balot? Balot, sabi? Saan na? Ha? Saan na yung balot? Ano sabi balot? Ha? Ano sabi? Dog sleep. Ano no? Maybe. Flippy gusto. Dog sleep? Flippy ang gusto. Ayan ang dog sleep. Flippy. Ano gawa mo? Ha? Didi ka o nagdidi? Didi nga, didi. No, bad. Yan, didi. Wag mo tapon didi ha. Magalit magalit yung dugdug sleep. Gusto mo galit yung dugdog? No. Gusto mo kagat dugdog? Ano gusto mo panoorin? Plepe. Ayaw mo na dugdog? No. Count nga. 1. Dali, count. 1. Asan ang ice? Ice muna, dali. Asan ang ice? Ice yan eh, ice. Asan ang ice? Eyes, nose, mouth. Sana dali. Dance muna. Tira di da din da din da din. Da di da di da din da di da din da din. Da di da di da din da di. Dance muna be. That's dance ikaw. That's ano yan? Ano yan? That's galing.